En þá komið 8. lið á dagskrá, það eru brothættar byggðir. Ég ætla að biðja varaforseta að taka við stjórn fundarins og gefa mér orðið. Já, það bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir sem tekur til máls undir liðnum brothættar byggðir. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ástæða þess að þetta máli komið hér á dagskrá sú að það líður að lokum verkefnisins í Hrísey og okkur hefur síðan borist áskorun frá íbúum Grímseyjar með framlengingu á þeirra verkefni. Og síðan tel ég þetta bara ágætt fyrir okkur að ræða stöðuna í eyjunum okkar og verkefni brothættar byggðir og velta kannski fyrir okkur aðeins árangrinum og hvað sé svona næstu skref. Og svona aðeins til útskýringa fyrir þá sem að horfa og okkur öll kannski, þá ætla ég að fara aðeins yfir tilurð verkefnisins og stöðu. En verkefni brothættar byggðir ein af aðgerðum byggðaáætlunar frá árinu 2014 til 2017 og sérstakt verkfæri Byggðastofnunar til að aðstoða byggðarlög sem standa höllum fæti. Meginmarkmið verkefnisins að stöðva viðvarandi fólksfækkun í smærri byggðakjörnum og í sveitum landsins. Verkefnið ætlað að koma byggðarlögum til að nýta viðkomandi byggðarlögum til að nýta sóknarfæri, einkum þau sem byggja á sérstöðu þeirra. Hrísey var tekin í verkefni brothættar byggðir árið 2015 og verkefnastjóri hóf störf í lok þess árs. Samráð við íbúa í verkefninu innan brothættar byggða hefur verið að jafnaði hafist með íbúaþingi þar sem lagðar línur að áherslum og framtíðarsýn. Verkefnið fékk nafnið Hrísey Perla Eyjafjarðar og á þeim 5 árum sem byggðaþróunarverkefnið hefur verið starfrækt hefur Byggðastofnun veitt samtals 33 milljónir króna til 42 mismunandi verkefna sem tengjast eflingu Hríseyjar. Það með meðaltali 6,6 milljónir á ári og af þessum verkefnum 17 lokið og 25 enn í gangi. Íbúar hafa lagt áherslu á að ímynd Hríseyjar sé vistvænt, vingjarnlegt og grænt samfélag og byggt markaðssetningu eyjarinnar á því og nú við nýverið fengu ferðamálafélagi Hríseyjar, AFE og Akureyrarstofa 5,5 milljóna króna styrk og sóknaráætlun Norðurlands eystra til þess að efla Hrísey sem ferðamannastað. Þá vilji í eyjunni til þess að verða hluti af Sittastló samtökunum sem eru alþjóðleg samtök haglætisbæja og vonir þá bundna við að sú aðild muni styrkja ímynd Hríseyjar sem aðlandi stað til að búa og heimsækja. Unnið hefur verið að því að fá strætó niður á Árskógssand en ekki gengið sem skyldi, en það skipulag strætisvagna í uppnámi. Ferjusiglingar á milli lands og eyja jafn nauðsynlegar á þjóðvegurinn og í raun ótæktar tengingar almenningssamgangna við Hríseyjarferðina sé ekki betri en þær eru í dag. Lengi hefur verið rætt rafvæðingu ferjusiglinga og nú þegar vél Hríseyjarferjunnar fer að syngja sitt síðasta, þá þýðir ekkert annað en að fara að skoða málina fullri alvöru og eitthvað sem hlýtur að vera ofarlega á blaði hjá Vegagerðinni. Svo að mínu mati mætti skoða möguleikann á að nýta lífdísel þangað til að fjármagn fæst fyrir rafvæðingunni. En í þessu máli þurfum við bæjarfulltrúarnir að kannski geta okkur í brótgóð þrýsta betur á Vegagerðina. En ef við snúum okkur að Grímsey, þá hafa íbúar tekið verkefni brothættar byggðir fagnandi og mætt vel á þá fundi sem haldnir hafa verið. Verkefni fékk nafni Glæðum Grímsey þar sem það voru sett fram 3 meginmarkmið. Traustur grunnatvinnuvegur, samheldi og þróttmikið samfélag og einstakur staður auk 33 mismunandi starfsmarkmiða. Frá upphafi hefur verkefni Glæðum Grímsey verið úthlutað 28 milljónir króna frá Byggðastofnun sem verkefnisstjórn hefur auglýst til úthlutunar til 25 mismunandi verkefna. Íbúum og öðrum hefur þannig gefist kostur á að sækja og fá styrk til þess að vinna að verkefnum eða rekstri sem eflir byggð í Grímsey á einhvern hátt. 14 af þessum verkefnum nú þegar lokið en 11 eru enn í vinnslu. Þrátt fyrir verkefni Glæðum Grímsey hafi að mörgu leyti gengið vel, þá hefur það því miður ekki náð að hafa áhrif á fólksfækkunina og nú svo komið að eftir því sem ég kemst næst, þá verða einungis 25-30 íbúðar þar í vetur. Það má velta fyrir sér hvort það hefði þurft að gera eitthvað mikið fyrr og ef við hefum þurft að fara fyrr af stað með þetta verkefni og kannski að miklu meiri krafti.
Samfélagið í Grímsey glímir við einstaklega erfiðar áskoranir og líklega þarf eitthvað fleira að koma til en þetta byggðaþróunarverkefni svo að þróunin breytist. Sjálfbærari orkunotkun og orkuöflun í Grímsey er eitt af stóru markmiðunum sem lagt var upp með en hefur ekki gengið sem skyldi. Nú í apríl fékk Eyþing styrk úr stefnumótandi byggðaáætlun til þess að skoða fýsileika orkuskipta fyrir Grímsey. Markmiðið er að hætta brennslu jarðefniseldsneytis í Grímsey, framleiða rafmagn og hita með lífdísli, vind og sólarorku. Verkefni var styrkt 5,2 milljónir og óskandi að verkefni komist með því á flug. Nú er svo komið að skólahald liggur niðri sökum barnleysis, en hann hefur verið einn af hornsteinum samfélagsins, aðal samkomustaðurinn og í raun hjarta Grímseyjar. Verið er að skoða möguleika á að nýta húsnæði og bjóða það fyrir störf án staðsetningar til að mynda fyrir fjarvinnslu ýmiss konar. Grímseyingar hafa kallað eftir breytingum á lögum varða bæði fiskveiðar og skattalöggjöf. Við þekkjum það frá nágrannalöndunum að á þeim stöðum sem erfitt er að veita þjónustu eru ívilnanir til íbúa í gegnum skattkerfið. En slíkar hugmyndir þurfa auðvitað að vinnast með ríkisvaldinu. Hvað varðar fiskveiðistjórnarkerfi og úthlutun byggðakvóta, þá held ég að flestum sé að verða ljóst að núverandi fyrirkomulag hefur ekki nýst sem skyldi. Stærstu fjárhagslegu styrkirnir til byggðarlaganna sem koma í gegnum þennan byggðakvóta. Gætum við mögulega séð fyrir okkur að sveitarfélagið eða einhvers konar öðruvísi framsetningu á þessu kerfi, þannig að sveitarfélagin fengi til að mynda byggðakvótanu úthlutaðan og þau leigðu hann síðan gegn vægu gjaldi og stofnuðu þannig einhvers konar sjóð sem aðrir íbúar gætu þá sótt í og það styrkt aðra starfsemi heldur en sjávarútveg í byggðarlögunum. Það þarf að mínum að nota byggðakvótan til þess að styrkja svæðið betur og svo leið sem hefur verið farin hingað til hefur ekki skilað nægu. En stjórnvöld hafa svo sem verið nú nýverið skipað í starfshóp sem að endurskoða á meðferð og ráðstöfun þessara aflaheimilda sem ríkið hefur varið til margvíslegra sértækra aðgerða, svo sem byggðakvóta, sértæks byggðakvóta, línuívilnana, strandveiða og fleira. Og ég vona bara að sú vinna komið til með að skila tilætluðum árangri. Ákveðið var á síðasta ári að veita 10 milljónum til Hríseyjar og 5 milljónum til Grímseyjar til að setja í verkefni sem hverfisráðin teldu brýnust. Auk þess hefur bæjarfélagið farið í gatnaframkvæmdir í Hrísey á árinu og kostnaður við þær núna 77 milljónir ásamt því að efni hefur verið unnið fyrir sirka 40 milljónir á árinu. Og þá hefur verið farið í endurbætur á sundlaugin í Grímsey sirka 20 milljónir. Eitt af því sem hefur verið kallað eftir var lækkun á gatnagerðargjöldum var ákveðið fyrr í bæjarráði eða á síðasta ári að gefa 75% afslátt af þeim tímabundið. Nú ég búin að skauta yfir í stórum dráttum hvernig verkefnið hefur verið að þróast og hvað hefur verið að gerast núna á síðustu árum. En þá kannski spurningi fyrir okkur að velta fyrir okkur hvað við ætlum að gera í framhaldinu. Og ég vonast til að við bara getum átt hér ágætis umræður og við þá sem sitjum í verkefnistjórnum sem ásamt mér, bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason, fáum eitthvað veganesti með okkur í þessa áframhaldandi vinnu. Ég nefndi áðan að íbúar Grímseyjar hefðu skorað á Byggðastofnun og Akureyrarbæ að halda verkefninu áfram sem ég held svo sem að það sé öll rök fyrir að verði gert og mun á eftir leggja fram tillögu bókun þess efnis. Ég læt þetta duga í bili og vonast eftir góðum umræðum. Takk. Við þakkum bæjarfulltrúa Höllu Björk Reynisdóttur fyrir umræðuna. Orðið hefur beðið bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég þakka Höllu fyrir bæjarfulltrúa Höllu fyrir ágætis framsögu í þessu máli og reifar þarna í svona stærstum dráttum það verkefni sem við stöndum frammi fyrir og höfum staðið frammi fyrir. Ég búin að eiga sæti fyrir hönd sem fulltrúi Eyþings í þessum stjórnum síðan 2015. Og það hefur verið mjög fróðlegt
og bara ánægjulegt að mörgu leyti að fylgjast með þeirri vinnu sem þarna er farið fram sem að hefur byggst eins og kom fram hjá bæjarfulltrúa Höllu mikið til á íbúalýðræðinu, þar að segja að skoða hvað viljið þið íbúarnir gera og við ætlum svo að koma og vinna með ykkur í því að ná þeim markmiðum sem þið viljið setja og vinnað. Alveg til fyrirmyndar og mætti alveg örugglega gera meira af. En þetta er snúinn veruleiki og staðreyndin er sú að það hefur náðst töluverður árangur að mörgu leyti í báðum tilvikunum. Það er að segja það náðist allavega að hálfu ríkisins sem vilji og var staðfestu og var gert að fjölga ferðum ferjunar þannig að menn gátu komið fiski á markað oftar. Það var eitt af stóru málunum sem þeir voru að setja. Það er búið að bæta til dæmis netsamband út í eyjunum verulega og það hefur verið gert með aðstoð ríkisins líka og það er bara vel, en hins vegar þarf að gera betur ef menn ætla að komast á þann stað að geta boðið þarna upp á einhver raunverulega fjarvinnslu. Og það er kannski eitt af þessu. Stóra málið, eins og kom fram í máli bæjarfulltrúa Höllu, er það sem er verið að gera stærst eru þessi kvótar. Þessi byggðakvótar og sértæku kvótar sem eru settir inn á eyjarnar. Ég hef sagt það á fundum í Hrísey. Ég horfi þannig á þetta að það er í sjálfu sér engin framtíð í því fyrir Hrísey að fara að byggja eitthvað á sjávarútvegi. Ég bara sé það ekki. Það hefur heldur ekkert gengið neitt sérstaklega vel. Þannig að það væri kannski miklu gáfulegra eins og í Hrísey að taka þessa fjármuni og breyta þeim í peninga og nýta þá síðan til uppbyggingar á öðrum atvinnugreinum í eyjum. Sem ég held að séu miklu meiri líkur á og að sé hægt að gera og fjölga íbúum enn frekar. En Grímsey er kannski allt annað mál því að þar hefur allt byggst á sjávarútvegi hingað til og mun sennilega gera það þó að ferðaþjónusta hafi eitthvað tekið við sér núna síðastliðin 2-3 ár. En hvað er að gerast í þessum eyjum? Það er ánægjuleg þróun allavega í Hrísey að þar hefur íbúum samkvæmt íbúaskrá Hagstofunnar fjölgað úr 151 í fyrra í 167 1. janúar þessu ári. Það er svona, sá íbúafjöldi var, eða svo íbúatala hefur verið svona frá 2011, svona í kringum 180 og síðan farið heldur lækkandi og verið heldur lág núna undanfarin 3 ár. Það er aðeins að fjölga börnum líka. Núna 1. janúar 2019 voru 11 börn á leikskólaaldri og 15 á grunnskólaaldri, þannig að það er svona, maður er allavega að sjá þarna örlítinn viðsnúning. Og ég er alveg sannfærður það að tækifærin í Hrísey þau liggja til dæmis í því að gera Hrísey að einhverju annars konar samfélagi heldur en við búum í hérna á Akureyri. Þess vegna fagna ég því að Hríseyingar hafa tekið vel í það að fara inn í Sýktaslóð eða í þessa hugmyndafræði sem að Djúpivogur hefur verið að innleiða undanfarin ár og ég held að sé alveg fullt af tækifærum akkúrat í Hrísey til að gera þetta þannig samfélagi og þá hefur fólk hérna á Akureyri sem sett tækifæri til að búa þarna og vera Akureyringar áfram þó þau búi í Hrísey. En það þarf náttúrulega að bæta þessar samgöngur. Við höfum verið að borga í raun og veru niður ferðir íbúana sjálfra, þeirra sem eiga þarna lögheimili. Og við vitum það svo sem að þó að íbúarnir séu 167 þá búi ekki kannski 167 í einu staðaldri. En þeir kannski eiga þarna húsnæði, einhver aðstöðu og bara eðlilegt að þeir flytji lögheimili sitt þarna þó þeir eigi aðsetur á Akureyri líka vegna þess að það fá þeir frítt ferjun og komast þarna á milli við lítinn tilkostnað. Það er hins vegar alveg furðulegt á Íslandi að við leggjum hérna dýrt vegakerfi og við þurfum almennt ekki að borga fyrir notkun á því nema í einstaka tilvikum. En ef við förum út á sjó og þurfum að fara í ferju, þá þurfum við að fara að borga fyrir það.
Þetta í raun og veru bara fáránlegt. Hvernig eiga íbúarnir að komast þarna? Þeir komast ekkert á milli lands og eyja nema með því að nýta sér ferjusiglingar eða aðrar flugferðir sem dæmi. Þannig að það að gera ferjuleiðir bara að hluta vegakerfi Íslands er náttúrulega eitthvað sem við hefum bara berjast fyrir. Þetta er bara hróplegt óréttlæti. Og við höfum rætt það svo sem í bæjarráði og stundum hér hvort að það væri skynsamlegt að Akureyrarbær til dæmis gæði bara frítt í Hríseyjarferjuna. Stæði bara undir því. Þetta er einhvers staðar á bilinu 15-20 milljónir hugsanlega á ári. Myndi það skila sér aftur inn í aukinni umsýslu í eyjunni og auknum tekjum sem skiluðu sér í hærri skattgreiðslu. Það er bara aldrei að vita. En við höfum verið frekar smeyk við það Akureyringar hingað til að leggja í pening til að afla okkur aukinna tekna. Það er til mörg tilvikum það. Og þetta er kannski eitt af því sem við gætum gert, mögulega. Ástandið hins vegar í Grímsey er dálítið öðruvísi en í Hrísey. Og þess vegna er kannski enn meiri ástæða til þess að þrýsta á það að við fáum þetta viðbótarár til að vinna með Grímseyingum. Samkvæmt íbúaskrá þá hafa verið 61 íbúi í Grímsey núna undanfarin 2 ár. Það hafa verið 8 börn á grunnskólaaldri í fyrra og eru þar 6 börn á grunnskólaaldri í ár. En vandinn liggur í því að fólk vill ekki hafa aðsetur í eynni greinilega yfir vetramánuði. Sem segir okkur það að fólk, þó það sé þarna 61 skráður í eyjuna, þá er aldurssamsetningi sennilega þannig að það eru fleiri eldri en yngri í þessum hópi. Og eins og kom fram hjá bæjarfulltrúa Höllu að þá er líklegt að það verði ekki nema svona í kringu 25 sem hafa aðsetur þarna í vetur. Og þá búaði bara hérna inn á Akureyri öðru leyti. Og allt í góðu með það. En spurningin er hvernig ætlum við að horfa þá til framtíðar með þetta verkefni út í Grímsey. Og mér langar til að nefna það hér að við ræddum það á fundi hérna fyrr í vor, hvort það væri ekki bara ástæða til þess fyrir okkur í verkefni stjórninni og fá bæjarstjóra með okkur, í það bara ræða við þessar fjölskyldur sem að eiga búsetu í eyjunni. Og taka bara samræðina við hverja fjölskyldu fyrir sig. Þetta eru kannski 20-25 fjölskyldur, svona með þennan fjölda íbúa sem þarna er, og ræða bara hvernig sjáið þið fyrir ykkur framtíð. Og styðja svo bara fólki í því sem það vill gera. Ef við erum ekki að sjá fram á það að fólk vilji búa út í Grímsey, þá þurfum við náttúrulega að fara að horfa með einhverjum öðrum gleraugum á þetta verkefni. Og það er þá bara verkefni sem við þurfum að taka á okkur sem bæjarfulltrúar hér. Svo langar mig til að nefna eitt í þessu sambandi að við tölum gjarnan það, eins og kom fram hjá bæjarfulltrúa Höllu, að það er þetta með störf án staðsetningar. Og við gætum kannski nýtt aðstöðu í eyjunum til starfa á staðsetningar, þá þurfum við reyndar í flestum tilvikum að hafa mjög gott netsamband. En við höfum bara ekkert staðið okkur neitt sérstaklega vel í því sjálf, Akureyringar, að fara með störf án staðsetningar þá út í eyjurnar. Við gætum örugglega gert betur í því. Við ættum kannski líka að hugsa það leið og við þrýstum þá á ríkið að koma með fleiri störf sem gæti nýst í eyjunum ef að það er grundvöllur til þess. En ég held að sé bara lykilatriði eins og kom fram hjá bæjarfulltrúa Höllu hér áðan að hann ætlar að leggja fram tillögu að styðja beiðni Grímseyinga sem hefur komið frá hverfisráðinu þar að við gerum það og gerum það bara mjög ákveðið.
Ég vil líka nefna að Akureyrarbær hefur verið að leggja verulega fjármuni núna inn í bæði þessi samfélög í uppbyggingu grunninnviða sem gatnakerfi. Það hefur verið haldið út í skólastarfi, bara þeirra eigin ósk. Þetta ef við tökum kostnað per höfuð, þá þetta mjög dýrt, en þetta ekki dýrt í stóra samhenginu okkar. Þess vegna hefur ekki verið þrýstingur af hálfu Akureyrarbæjar að vera að loka skólanum í Grímsey. Það bara gerist vegna þess að fólk ekki með börnin. Og þess vegna þarf að taka þessu umræðu. Þannig að bærinn hafa á mörgu leyti staðið sér mjög vel í þessu verkefni. Ég ætla að láta þetta duga í bílinn. Takk. Þakkum bæjarfulltrúa Gunnar Gíslasyni fyrir þetta og þá það bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem náttúrulega bara upp til þess að ræða eitt mál sem það sem að bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason kom inn á íbúalýðræði. Og ég tek undir það sem að Gunnar talaði að eins og dæmi störf staðsetningar, það mikilvægt að við berjumst svona fyrir málunum gagnvart ríkinu, en það líka mjög mikilvægt að við skoðum það hvað við getum gert sjálf. Og ég hef verið bara mjög hugsi yfir þessari framkvæmd sem Austurvegurinn og uppbygging hans og ég held kannski fleiri gatna, allavega í gatnakerfinu í Hrísey. Og ég hefði og vil gjarnan fá að heyra hvernig sú ákvörðun tekin að setja peningana í götur og gatnauppbyggingu. Var það gert í samráði við íbúana? Af því að ég tek svo heilshugar undir það sem að bæjarfulltrúi Gunnar nefnir hérna með byggðakvóta pælinguna og ég veit að svona undirliggjandi umræða í varðandi það kerfi, þannig að sértaka byggðakvóta, hvort það sé ekki hægt að hafa framlögin í öðru formi en fiski ef að íbúar eru sammála að það nýtist betur. Og mér langar bara að spyrja, kom það aldrei til greina að það væri hugsanlega heppilegra að hafa framlag Akureyrarbæjar? Þetta gríðarlega mikill peningur sem að ég sé ekki eftir krónu í uppbyggingu í Hrísey. En ég velti fyrir mér, af hverju ákveðið að það sé best að verja þessu fjármagni í uppbyggingu á götur? Takk. Þakkum bæjarfulltrúa Sóley Björk fyrir og næstu tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég veit ekki af hverju ég kom að svara þessu, kannski vegna þess að ég á náttúrulega bara hlut í þessari ákvörðun sem fulltrúi í umhverfis- og mannvirkjaráði. Og þetta raun og veru verkefni sem búið að vera á óskalista í Hrísey til fjölda ára að þessi framkvæmd yrði farið í þessa framkvæmd. Og niðurstaðan bara var svo að það var bara komið að þessu núna og þess vegna var ákveðið að fara í þetta. Leið þá hefur verið farið í og verið að vinna að endurbótum á fullt af öðrum verkefnum sem hafa einmitt verið efst og ofarlega óskalista Hríseyinga. Og það hefur bara verið ákveðið að bæta þeim verkum við fyrst það komin tæki og tól út og búið að vinna þetta efni sem til stóð og svo hefur reynda komið í ljós að það var kannski ekkert vanþörf á ýmsu eins og Norðurorka hefur þurft að fara þarna í heilmiklar lagnir og endurnýjun á lögnum og gert það samhliða sem kemur bara samfélaginu vel á undan. Það var náttúrulega ákveðið að setja þarna 10 milljónir sem þeir hverfisráði gat ráðstafað sjálft og ég veit ekki betur en að þeir hafi forgangsraðað þar og það hefur verið að vinna þau verkefni núna og ég held að sé hins vegar alveg ástæða til þess að halda þeirri hugmynd á lofti að gera það í auknum mæli að þeir fái þessar upphæðir og ákveði síðan sjálfur hvernig þeir fara með þær.
En ástæðan fyrir þessu bara hreinlega svo í svari því að þetta bara marg endurtekin óskum að þetta verkefni verið klárað. Ég hef eins og þess að heyrt einstaka raddir furða sig að því að væri farið í þetta verkefni. Og ég á ekki svör við því. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið málu sínu og næst tekur til máls bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Bæjarfulltrúi Gunnar svaraði þessi ágætlega. Þetta búið að vera þeirra fyrsta forgangsverkefni, það að segja þessi vegur út í Hrísey í mjög mörg ár. Og þannig að bæjarbúar í raun völdu þetta, þó að þú veist, þið fyndist þegar voru svo þarna á einhverjum íbúafundi, peningarnir alveg gríðarlega mikli sem voru að fara í veg versus það sem að gæti verið mögulegt að gera eitthvað annað. En það eru þetta alltaf svona, þú veist, oft svona grunnþjónustan eða það sem við erum að vegir og lagnir og eitthvað sem sést ekki, skilur, þetta kostar óhemmi peninga og maður svíður svolítið þegar það er svo ekki eiginlega neitt að hafa í svona, hvað ég var að segja, önnur verkefni. Við erum að ofsalega lítinn pening og þetta verkefni er gott og það þessar brothættu byggðir. Og ég hef nú ekki setið þarna í þessari verkefnastjórn nema bara í ár núna eða rúmt ár. Að þá þetta ofboðslega litli peningar og þess vegna segi ég sko hefði þurft meira. Þú veist, ég meina þetta allt í gegnum, stóru fjármunir í gegnum hennar byggðakvóta sem nýtist tiltölulega fáum þó að það sko nýtist náttúrulega þeim sannarlega vel kannski en ég held að við verðum einhvern veginn í samtali við ríkisvaldið fara fram á einhvers konar breytingar og löggjafan að breyta þessu kerfi þannig að þetta nýtist vel til byggðafestu. Þetta í raun engin byggðafestu kvóti í dag. Þetta hefur ekki nýst þannig og hefur ekki skilað mínu viti tilætliðum árangri og ég held að þess vegna séu þetta þessi vinna hafin og þetta samtal við aðilana, það sé verið að reyna að finna einhverja betri lausn. Svo velti ég nú bara fyrir mér sko, þú veist maður það vissulega sko fólksfjölgun í Grímsey og manni finnst það ofboðslega erfitt og eins og bæjarfulltrúi Gunnar kom fólksfækkun í Grímsey ætlaði ég að segja. Já, sagði ég fjölgun, það var vel gert. Þetta óskikjan sko. Nei, fólksfækkun í Grímsey og og eins og bæjarfulltrúi Gunnar kom inn á og þá höfum við rætt það hvort að við ættum ekki að ræða sérstaklega við bara hverju eina fjölskyldu og heyra hvort að það er eitthvað annað hljóð heldur en kemur fram kannski á fundum. Af því að mér hefur fundist á þessum fundum óbúðslegu kraftur í því fólki sem býr þarna og vill alls ekki fara. Og það er með alls konar hugmyndir það sem hvernig mætti nýta eiguna betur og auðga sko atvinnulífið og og ferðaþjónustan að blómstra einhverju leyti. Þannig að það alveg möguleikar en vandinn þetta eins og bæjarfulltrúi Gunnar kom inn á að fólk með börn, ungt fólk með börnin, það vill ekki búa þarna yfir vetrartímann og með börnin sín frekar í skóla hérna upp á landi sem þýðir þá að það verður einhvern veginn einsleitara og við þurfum að finna einhver önnur verkefni ef við ætlum að fjölga með einhver öðru en barnafólki. Og það kannski ein leiðin, en það þetta bara samtal sem við þurfum náttúrulega að eiga áfram. Samgöngur og net eða sem sagt, já, möguleikin á að geta stunda vinnu í gegnum netið, það þarf auðvitað að vera fyrir hendi svo að fólk geti verið þá án, eða þessi störfanstað sem geti flust út í eyju. Við mögum sannarlega að gera betur í þessum efnum, ég held að það sé ekki spurning. En við höfum nú samt verið eitthvað aðeins að skoða þetta núna allavega síðasta árið og flutt eitthvað til, allavega einhverja hugmyndir það. Og við höfum verið að reyna að styðja við og ræða einmitt þá sem hafa verið að vinna þarna við skólan, hvort að þau geti tekið að sér einhver verkefni sem væru þá hér unnin en væri eftir að flytja yfir í eyju, svona meðan skólinn í einhverju lægð, ef við sjáum fram á að hann lifni við aftur. En þetta eitthvað bara svona, við stöndum frammi fyrir held ég opaslega flóknu og erfiðu verkefni sem bara enginn hefur einhverju töfralausn á. Ég held að þurfum margt að koma til og þó að við séum kannski einhverju öll að vilja gerð og setjum í þetta fjármagn,
þá verðum við auðvitað að fara að setja fjármagn í réttu hlutina og fá ríkið með okkur þannig að það skili tilætluðum árangri. Ég sé ekkert að að við séum bara að fara að gera eitthvað og ekki nógu markvisst til þess að skili íbúunum því sem þeir vilja eða skilja. Takkum Höllu Björk Reynisdóttir bæjarfulltrúa fyrir og næst tekur máls bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir. Þetta er ágæti bæjarfulltrúar. Mér fannst það bara fullloðin svör varðandi þetta atriði sem ég er að ræða hvernig tilkemur svo ákvörðun að setja allt þetta fjármagn í uppbyggingu á götum. Ég þykist vita að þessi óskalisti hafi ekki verið búinn til í gegnum verkefni brothættar byggðir, heldur hafi í raun og veru verið tilkomin áður. Og það sem ég er bara að segja og mér finnst bara mikilvægt, það auðvitað að byrja á þessu og mér finnst ekkert skemmtilegt að vera nöldri yfir hlutum sem ekki hægt að breyta, en það er samt mikilvægt að við horfumst í augu við það hvernig við getum gert hlutina betur og líka hvernig við hefðum getað gert hlutina betur. Og það er ekki réttlátt að segja að þetta hafi verið efst á forgangslista Hríseyinga, þessi framkvæmd, ef að sama fólk fékk ekki upplýsingar það að það hefði hugsanlega geta gert eitthvað annað fyrir peningi. Mér finnst það bara mikilvægt. Þökkum bæjarfulltrúa Sóley Björk Stefánsdóttir fyrir og ég færi forseta aftur stjórn fundarins og biðjum orðið. Takk fyrir það. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, takk fyrir þessa umræðu sem er gríðarlega mikilvæg fyrir okkur og ekki bara alveg niður í henni heldur kannski líka í stóra samhenginu. Við búum auðvitað núna í landi sem er orðið gríðarlegt borgríki. Við erum að sjá 80% þjóðarinnar í klukkutíma radíus í kringum höfuðborgin okkar. Og svo getum við svolítið teygt okkur út að við erum síðan að horfa á alvarlegustu í rauninu stöðuna í gegnum verkefnin brothættar byggðir sem hafa síðan verið með aðsetur meðal annars inni hjá atvinnuþróunarfélögunum og tengt í rauninni sameiningu félaga, atvinnuþróunarfélag og Eyþings þar sem að ég vildi aðeins nefna að þar verða vonandi tækifæri til þess að vinna vel með öðrum brothættum byggðum á þessu svæði í Öxarfirði og Bakkafirði. Það voru líka nokkrir hlutir sem ég vildi nefna. Við höfum rætt aðeins störf án staðsetningar. Ég er aðeins hugsi yfir bara orðanotkuninni. Störf án staðsetningar þýðir rauninni að sá sem sækir starfi ræður alfarið hvar hann býr. Það er ekki í mínum huga alfarið lausn á byggðavanda. Við þurfum að festa það í rauninni. Þetta er starf með staðsetningu. Það er að segja við ákveðum að tiltekið starf sé á tilteknum stað. Þannig að ekki það kannski breyti öllu en það er svona ákveðin grunnforsenda til þess að eiga í samtalinu vegna þess að þegar við förum síðan að ræða störf án staðsetningar þá er ekki sjálfgefið að starf sem er auglýst án staðsetningar endi út á landi. Það er ekki þannig. Þannig að við þurfum líka að ræða það í samhenginu þegar við erum að tala flutning opinberra starfa eða stofnana út á land. Þá vil ég þakka sérstaklega fyrir umræðum sértækar aflaheimildir og vekja athygli á mjög áhugaverðum fundi þetta mál á Hótel Kea á morgun milli 13 og 16 fyrir áhugasama. Það sem að starfshópur sem að sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra skipaði ræðir við hagsmunaaðila og þá jafnt við þá sem að tengjast byggðakvóta með einum öðrum hætti sem og auðvitað kjörnum fulltrúum. En þar er verið að endurskoða þessa meðferð og ráðstöfun aflaheimilda og mér þykir þetta mjög spennandi nálgun og hef miklar efasemdir að byggðakvóti hafi skilað þeim árangri sem að við hefum gjarnan viljað og jafnvel hugsað það sem svo að við höfum svolítið fleygt peningum út úr flugvél og vonað að besta sem er ekki kannski skynsum leið til þess að nýta verðmæti. Hvað var það þjóðferðileiðir sem að bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason nefndi þá held ég einmitt að þetta sé gríðarlega mikilvægt og það liggur fyrir síðastur ég vissi að minnst að kosti frumvarp að þjóðferðileiðir teljist til ferja en í samgönguáætlun sé til að sé mikilvægt fyrir okkar eyjar og þurfum einmitt að fylgja því eftir. En stóra málið kannski inn í byggðaáætlun síðan þegar kemur að brothættu byggðum er að jú, vissulega þetta hefur verið á forsendum íbúa sem að því ég hef nú verið svo heppin að fá að taka þátt í verkefnum brothættar byggðir í Bakkafirði að það eru íbúarnir sjálfir sem að ráða för og þess vegna svolítið mikilvægt að hafa þau
gleraugu en þetta eru tímabundin verkefni. Það hefur kannski tekist að stoppa ákveðna blæðingu á sumum stöðum en síðan renna verkefnin út og hvað svo er spurningi sem við þurfum líka að fá svolítið svar við og svara sjálf. En ég vildi líka nefna í þessu samhengi í umræðunum val að bursið frá þessum vegi að þá var ákveðið að hverfisnefndir bæði í Grímsey og Hrísey fengu fjármuni í tiltekin verkefni sem að þau hafa 10 milljónir króna í Hrísey hverfisnefndin og 5 milljónir í Grímsey og þar er ýmislegt skemmtilegt að gera sem að mér finnst allavega þess verið að nefna að það var komið fram ýmsar hugmyndir, hvort sem það er bygging, grillhús, endurskoðun, stíga, gróðursetningar, uppsetninga á frisbeegolfvelli, hjólabátum, flikk upp á leikvöll og svo framvegis og það er hægt að vonandi að vera gaman að sjá. Þetta er í Grímsey, það er rætt heitan pott í fjörunni, í Hrísey og svo framvegis þannig að það er þó samhliða þessi fjármunir sem að hverfisnefnd sjálf hefur val Takk fyrir. Það er bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir lokið máli sínu, orðið er laust. Þessi fleiri hafa ekki hvað til hljóðs, ætla ég að biðja varaforstæðin að gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Hallabjörg Reynisdóttir tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúi, ég ætla að þakka bara fyrir ágæta umræðu. Ég ætla aðeins að nefna því að þú bæjarfulltrúi Hilda Jana nefndi fund á morgun í AFE en 50-daginn held ég. Hann á 50-daginn næstan, ekki að morgun heldur hinn, bara svo að það sé sagt. En ég ætla að lesa upp tillögu að bókun. Bæjarstjórn Akureyrar tekur undir með íbúum í Grímsey og óskar eindregið eftir því við Byggðastofnun að verkefni brothættabyggðir verði framlengt. Bæjarfulltrúi Hallabjörg Reynisdóttir hefur lokið máli sínu og færi henni aftur stjórnfundarins. Já, takk. Og þá er þessi bókun hér, þeir sem geta samþykkt bókununa, gefið merki. Það eru 11, takk fyrir það.